Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuro sayu luku a video. Atro media de tapastrati en tide ude futaki nanga de brada dada nanga Dodo. Lek fay sabi toris pang ina kondre. Toris pa ina kondre en dan wabif doro na de brada fude brada gide meaning. Maar we bar odi na ala ding subscribers, de nieuwe subscribers, de subscribers sa ala lis baka eko luku de video. We zijn na power conju en we tak thank you, thank you, thank you. Dodo. Dodo. Fafio. Você de mais aqui na Líbia, sabe saio? A Kontra na Líbia moro. Mas me ele de big money sei e wakai na Kontra no. Wakana wan passe anana follow desma. Okay, ikaba de subscribe. Desma lobby ba desma wa odi ba. Me baru alam odi kuya medak kuya moto kuya nafan kuya alas. Ekrojeli. Okay, dat na Dodo en dat we begin Dodo van Sani met je business, Mr. Kima, lek vai tegi mikba Sani waka lek fasamus waka. En tegi mi da me bribi wa Mr. Takyu na mansande ya tapas. Ayu de tapas strati. En dan we gi de roko, ne kushi de roko of Dodo. Yeshi de roko. Ja. Awinte wai. Awinte wai. Massif roko. Luko ja. Na roko sabara de Poti. Ja. Isabi tok? Asharia roko nego. Anego. Iya no. Misalnya sa ada semua saker. Postromis são apenas quer. Postromis mecânico. Postromis é filha e chip. Ya. Anego. Ete anego. Kau conta uma pista dal. Ete anego dalam masa mecânico moro binesma. Ia que tanks. Doengi binesma. Okay, Dodo taki anego a business no. Ne waka otoyelo yere taki president Ogwadorosi Kondre we yere taki money lasi in centrale bank we yere taki si voor een $500,000 president moest comfort klaar $7,5 miljoen president moest comfort klaar pe a money de Bradaga sa Arkima family volgers we bigi wan trafasi anolek fa we uben gwendwe sabi imuse chapchin variasi koina Sani to mi kasa de chin so trafasi ma lokabal Dodo, pour begin, pour baba langa intro, mada was start, nanga eerste wang. Pour first start taki, wan bigi money lasi in centrale bank. We here 130 miljoen mopo na centrale bank. En na volke accidents heeft tak pa monigo dat na wang do up to wa de my karama klokkeluider ama deponeren yi PG voor PG go onderzoek wan $7,5 miljoen die Owe minister nanga president moest die verantwoord toeven. 5 en
Van Fenne. Atori dat ook. Mensen mogen go die vakatori dat ook go in Doofpot. Dat na 1. Van VAP naar onder ze van VAP. Want PG en een PG van Kontra. PG naar VAP. Samo takasan bakalek fade. VP na. Hier met VP. PG naar VAP. En dan dat is atori dat ook go in Doofpot. 135 miljoen dat demo praten. Afvallen ko dat straf om roken naar skin bij Bika. Let altijd. Dus Na korte krak. ja, dus van mij hier nou, maar amene sa hier no, nou amene sang ala borge teita kanga des maar anas lefsan alas Dat meita. is er gewoon brand kouser voor je van wel in Israël. Zeg gewoon brand is maar, zeg gewoon baby en verstaan de man al. Du kommer salla, se du kommer fraude. De man bobo stray fraude, maar de man na fraude. Nu ko ala de san sam pakke kontra. Je faz my bar met tax, dus met hem perfecta, ala san say pakke kontra. En dat zeggen ze. De man is enorm trots, de man. De man takke mine, tak ala hen staan in Ja, maar ja, hen staan in soort. ja. In een pot blaka, ano ala blaka man bonto. Na bon takur politikus na kon. Amay teka money, amanespan. Amasa takapala ko pa yan baka. Luko de magwang bank de mate 150 miljoen. Dan de verder tek miljoen. No, de malen mal do alleen na IND bank no. Oh, IDB. IDB 150 miljoen. Apollo ko fen lekti hin. Na wal lekti apollo ko fen. Na wal lekti apollo ko fen. In ala de sansa de may do. So bonadil de mo bonadil la stat. Im look come tak altijd. De man o tan bonadil la stat. De mo mes blakama, mes break blakama pu bonadil la stat. So genam de mij sari, de mag medelijden aan blakapollen. Alles mag medelijden aan blakapollen. Maar nu als man niet doen aan bonga blakapollen. Zo is het zo'n pinakers. Is man een mag kies money, bank na. Dus mag kapselen, mag kies niet. Wat is het zo? Schrijf me jullie want toe en als massa moest kiezen a koopkafversterking, ammonis des man kiezen. Ook ammoni no stort het de 15 bafamu. De man voor de gek, de mij hoor je, de mij winating. Alla de sansa de man edu. De man maar zorgen dat ze maar in december. Want de man maar zorgen dat ze maar in december. Ja, open location. Dus de man maar zorgen dat ze maar in december. Dus je om Sani. Maar veel peko avondklok, discklok, dat na voor jagi was soort angst en een fris gides maar. Dat je naf doen niks, wat ook avondklok hoor je. Maar alle de staan dan voor de gek. En once man model voor de gek. Zelfs een model voor de gek dan. Tjuma. Lekker man. Die is wel lekker mij fitte bij Sani Sparta. Oh, lekker voor 20. Zo de puro model nou. De rook van Black Friday. Ay, de mij begin sla op. De man zat gewoon maar bij zijn kers. De man rook van Black Friday, dus maar bij zijn alle de money. Want alle de standaard na te kabla kama. Dat de mo yagi wa angst makat. Hey, oh look this that black mo long bij zijn leg de law nang alle de money. Ja, wat me jere wa lockdown. Dat na kis des ma pina. Voor des makago bij zijn pota als het akwa lockdown ook kom. Black kama lock pina. Dus de mij verwacht dat qua lockdown moest compleet komen op pina. Mina lopina era, mina blaka mam no lopina. Blaka no be lopina to. Den bos dem give ya pay. Ja. Den biggest ma phone no bodwe. Me den ka de biggest. biggest. Na lopina, en die staan is er lopina no so den bos dem give ya pay. Im lo kono ma ne ko afto moro. De be chauffeur kala. To red na ma mere. Sanas malop kala ko lopina. Ulop dom pina, ulop te politicus e pina. Sanas mato, ulop te kerki man, bono man nga politicus e horo pa daher. Una trakeusa. Ulop pa daher. Dat isi pa mga dada nga do de taker. Isi une for the next to. E buwa pa wan kerki. Ano do? Sanama imu se horde for the gek. Inuk ome yari politicus hordes ma for the gek. Tak de ta hoorde voor de. Tak de mij tijd hoort putu na de man. De ta hoort vast tak de man o seifa kondre.
De man no sei fa Kontra, mono go ilasi. Maar eenmaal je te kato dat hij. Miere aman vi Reima. Reima taki. Ik wil lang. Arkino, Reima taki. Jezus. Dede je blakaman ba. Dus no wat. Dat me kan mij voor de blakaman. Dus Arkino. Dus daarom mek je no blakaman op contact taki. Bauta. Sani die blakaman. Dus in die zin dat hij van de blakaman etaki de gibauta. Dus daar man taki Jezus de gigba de sin afgo de gigil once man. Jezus no de blakaman so blakaman de dus Reima tak je chobo mo fo. Sdo nya de portis mamoni dat video. Sdo vrede por inapshen. Me shengi blakasma. Afas wa je chaser mi be de wan blakaman mi chimbo bar mi tak pa bestel die mensen niet meer. Want je kerk doet niet voor die mensen. Dus je mag tak nam taboyara meneer Reima. Je kerk kan niet voor blakaman doen. Maar mij giding de zwaar voor die. Mij giding zwaar voor nyana nga monisa mij voor de portisma. Zij dan meneer go in een zak. Zij de je op een kerkie. Zij die want een president. Meneer Reima hou je stinkend dat ding daar. Hou het daar. Stonja blakaman money portisma money. So blakama you want charge seref. Dat make me want bar blakama. Look mo give me simple for them. Wa wet contact money no mag teki na kerki moro. Money Reima ne go hora kerki moro. Ane gire swa for nya moro plus ane go hora kerki moro. Na this my try money in you kerki money Reima make you gide swa for nya. Die kis donatie make you gide swa for nya. Maar wie kis de standaard moro. Ga je niet naar die mannen uitkijken. Kono horu seref voor de gek, kocho seref le kan blakaman. Kono meki spotang asma. You know a spotter. Jezus de blakaman dat toch wepina. Dus ik wou dat doen aan bongines maar doen om takken. You seref no man do abong. You nanga you kerki no man do abongi sa bouta do gides ma. Jos doiledes maar over Jezus, maar you ne liplek van Jezus wani. Je hebt geld nodig, je wil president worden, je denkt blakamelaw. Blakama sago wakabakauno, unta horde mas sport, im look for blakama kolesi. Im look for blakama kolesi meneer Reima, want kilo kwa kana 500 follow door je kerkie. Nes mane go agromoro. Dat met tego. De wet man be hora kerkie so sonde. Vanaf a kerkie kon blakama anu, hoor sonde. Donderdag. Woensdag, zo kom ik dus makomoro lessen naar Poti. Dat im luku Reima. Dat im luku no stak pa. Jezus zei de sangi blakaman. De bouta no do nasje blakaman. You know no do een sangi on blakaman. En ik bouta be do een blakaman lek you aan de bodo nasje blakaman. Blakaman na big talk. Zoete praatjes. Zdoi horis maar voor de gek versikeer klap in handje. Ik ga zien hoe ver. Plus, bombo ogri wes don tutu. Dat do de ogri, dat wes do horis maar voor de gek. Ik wil langay libi ete nanga horis maar voor de. Is niet goed. Te wetak over blakaman, pot keer kawan sei. Na kerki slag blakaman. Nanga kerki de man mek blakaman bouw heel groot tapu konkudu. No tak rot so yang mo voor meneer Reima. Meneer Reima. Na die vind den blakaman monenya in die kerki bij mooi wagi, bij mooi pruikie vrouw. Mensen doneren voor je, je prelukken de zwerver. Ik wou wet kom, tak kerkie no mag tek money moro. Meneer Reima, ik weet zeker dat inego moro gehora kerkie. Ino bonso. You no bonso. We pre-boom, we leerders maar voor boom, dat we verkrachters matchen plus uno boom. Dat me want tegen you. Oké. Maar, Dona Kontra, zo net. Ube takanga wa man so net, wan busman. Amete yunu taki eyere taki in verband nanga 8 december proces. A president lockdown die na Kontra. Walo geruchten, mekaren geruchten. Ja? Maar real talk, 5 penny dat die 20 december na final. Mi fenen bon. A vonnis of vonnis. Mi fenen bon a vonnis of vonnis. Vonnis.
Ele é bom. Fonas só fonas. Mas sumana de massa é fonas. De ma cri ano. De ma cri consciência. De ma na cri atisma. De ma nooit no do ogri. About a way do ogri na Kontra. Dus bijna veel fonas ma in na Kontra jata. In fonas a her 48 jaar politicus. De disante des regime dictator fonas. Ogri sa de man donga de portis mat. Ana about a wa. Ma bauta na wa hende lagi de man. Im luku de man na hypocrite. Bauta na da mak timoro tap de man ma dra ko. A 8 December. So lang a bauta no dedito. So lang a bauta no dede. Mineris dede gismo ala malo dede. Mom arke bung sa may takwanda la kuno ko tak minis pa ma dede. So lang a bauta no dedito. Blakama o make best break po 8 December. Ala politikers gudo na 8 December. Peletian, Derby, ala de Hindustani yogi. Na 8 December, de ma isla de sla commit de money. Nuk ala de man gudo na 8 December. Dus je want te mitak de mij misbruik. De ma misbruik 8 December voor gudo. 8 December na gudo politikers. Nuk Derby kon gudo fe atike. Else labadi ala des masma 8 December. Ik denk dat je deze masalasi de mij peti, de mij make de ning. De mama score, politicus score, politicus no mas score more na Kontra. Na ghetto we tak jaso. Ala pesi blaka, ala de politicus kusana wrong, ala malak corruptie. Em na mina de man, mino boko in Belmoro, mi bo pak mi bisam, dangi, bombosma, astuur. Mi bo shen. 48 politicus is ook soort politicus who kan sla de slag tap a Kontra gudo ana bom nuk pa Kontra pina if de man be wan ken ka Kontra truto ala de sanda de man bo ses pota wan se nuk pa Kontra pina 48 jaar ba meer de mij tak over 8 December bo ta soort da mora Kontra sakagwe dan denk van ma dis be kom ala de sanda bo go sa Kontra bo driver so prep dati ala de monela se alla dei monella si asref moro breed de man is voor moro NDP en a konisa de man is abi a PG de baka de man a PG na VAP nis de man voor a her Kontra bankroet alles gaat in de Doofpot. Oké. Wasansa e dangara a true media. Nadat die fene ben da makti. Dai sabi Brunswijk ben kiesie ook toe aan vonnis. Maar baka die vinden dat makti dat de man bij tek Brunswijk. Dan vinden tak hey. Hoor. Vinden poten futu taparem. En de man die nou wet in. Of de man die nou een concept wet in pedeman actie amnesty die Brunswijk. Omdat vinden ben vindt taki voor kan vonnis Brunswijk als een beetje jugu die één lik president en dan ben kan sabi toch? Dus vinden tak arkino in plaats hoe vonnis aan man vinden jama amnesty. Maar nou we zien Chandika por sat santoki de lik president en we hier de beweging we de man 16 kon taken Sani eigenlijk aan maar bedrijf takilu kono efu teki if u den tako tek bouten se jugu koi na Kontra. Ja, oké, later aan maar kon corrigering waarschijnlijk de man fluit aan man terug. Die sabi toch? Maar we zitten taka president disi. Donc hij tak no mo taki fama taki rechtsstaat. dan man amang guru ina politik. Mogi wan first we go tapa fra this for you. And maybe the chan. Yeah. Mama no a politicus to, ama wan greedy politicus, ama no a greedy food, ma inu come taken baka. Chan is a kira kapu. Ama no wan draya Kontra. And mi be kisa kasa ma be kisi. And mi be kisa kasa chan be kisi. And the people come baka man so ma. Bibo liba hersan, anatak bibo keurig goed af. Maar mi boga Kontra voor contact per maar de man is no, de man is greedy, de man is politicus.
man politicus er. O mes mij onderschat de man. En mijn tak zomaar naar de man is. In luko met tak vast aan de. Mina yasi mina vrede grama kakapasi. De man no politicus. De man eurokogi. De man na rokoman voor godoman. Een kapitaliste. De man na rokoman voor kapitaliste. De man no politicus er. Amana 5 jaar ama meken kaas. Want ik mi be dama, mi bi na verkiezen mi vind 20 zetel. Dat is samen doen. Mi bo sos de sadat even. Dan bo drea konde voor wie de ete 5 jaar. Mama no want dat die. Ama was donanga tranga. Dat mek me baat ala desma. Uno Regering. Uno castrati. 50 muno langa. Yo pura man. Yung saptak inom stem tap via pimoro. Maar die staan in ons stem tap de man. Dat zou je lekker blakken, maar ik ook klets minder de man. Je no moet stemtap de man. In stemtap waar man zou tja rusko in a kondre. Niet eens tap Raymond in ons stem. Niet eens tap Belfort. In ons stemtap maar ze creëert joko joko. Man zijn greedy. De man een politicus er. De man ook een drugsbazen. Nanga kapitalisten. De man een politicus. Een politicus. Tja nou politicus. Mama no kon niet, en mijn man. Ik vind 20 zetel. Het eerste volk van de verkiezing, ik vind 25 zetel. Ik bos don't tak aan volk. Ik bos don't tak de sansa mij tak. Mijn naam op het meer met je dan zo. Gewoon president tak sang volk. Je bent stom, je bent geen politicus. Je bent een toevallige president. In Lukamas do af 5 jaar, man, om het drukken. Omdat amana sheng. Omdat amana afwalibisma ati ineski me kamos ba heel 5 jaar. Maar if nou man nga karakter, nga principe. Amang batak say denk ik ik kan het niet. Maar man kan het niet, maar amang greedy money. Die man is hier te diep. Ze zijn nou greedy voor man toch? In tegen gonna oso, dat ik alles aan ze brengen. Ik heb kurva in akkoord patamai keke. Ready, wale plek wa. Man is greedy. Ik denk nou aan Kontra, ik denk dat mijn spanga Kontra. Ik loop van mij vrij hier en daar. Ik zou maar pisang asma. Ja, we konta patori dat. We konta patori dat. Volk ja. Ik nog sabi er. Volk geeft voor de kom op. De mij wacht dit vakbond. De vakbond leider voor Serrano boom. 6 meer de mij 6 met meer of derby de mij bad derby nog een vakleider. Maar mijn naam konbol, mijn sap die man is geen goede vakbondleider. Hij is een hypocriet. Hey, what's up? Look wat de man misbruikt derby. Look wat de man misbruikt derby. Na een amnestiewet voor Brunswijk. Tja, Brunswijk kon politiek, no Brunswijk is groot. Ik look de man zegt van iets wat er tapafaya van dit. Alles zien we. De man is hypocriet van Blakamata. Un dong. We fightos. Ik look Blakamata man kawa. Wat voor mijn partij. De man one partij. Wist van de mij voor Alassane Fakon. De man heeft one partij. Zeg dit. Nou, une zorgo de man. De mij tak bigi. Une rijbes, une bij. Une nou afstanit. Une loop gisma sanit abi. Dus une nou, we willen geen dingen hebben. Une nou creëer zijn constructie. Une loop dong kusma apong. En anders weet ik dat dan gaat het vooral niet. Creëren eigen Sani. Una bautas masani. Una rokogi wa Hindustani. Ina frangi wa Hindustani. Lek bij de frangi den bakra. Die hoeft dat niet meer te doen. Frangi schreef. Iya Dodo da we go doro nanga aboskopu di a nation. Da wa go moro fara. A volk. Ja. A volk opgeschrikt. Nanga wan berik zou kiezen. Taki a minister voor OE nanga president. De inwang fraudepraktijk. Per anonieme
klokkenluider dien we verzoek in naar APG voor onderzoek taki de man nyang 7,5 miljoen. En ook toe we hier taki naar centrale bank 135 miljoen lassie. Maar goed teki a 7,5 miljoen die dien in naar PG. Na PG de man die in. Ja toch? Nou, roko. De man die zie, in de kwam met dat ouro sikif todo na krasi. Ouro sikif todo na krasi. So de man is op dat libi. Na so de man libi city. Ina mag pot posi locomerti dat met de ides man na plaka man suke. Na de hun staan is aan pina na volk suke. Ouro sikif todo na krasi. De man is op bankroeta kon, de man zoekt op trekken alasan kon naar de man. Dus wat trada keren kon, je kreeg de man. Zogenaamd de man naar hel, dat de man daar was je naar voor money taki, pa volk lesi, naar pa volk lesi, naar pa dati, maar naar voor money de mij rol de libi. Naar voor money, naar voor money over, amo bij score game ching, amo bij Osei Florida, ala de Dodo. De man had net iets contra. Private jet. Na mana do dat no. O ai naf opo. Vooral den blakama. In luku altijd met nanga blakama. O ai naf opo. Yo sisa de man di so do anga. Pe pigi de man ete fiari. I mekisre makkelijk trouwensla. Bakalek nodig de pe mekisre makkelijk trouwensla. Wa kerstbrood sre fi do man bai. Ina man bai nyamoro. Dus mag tap se ne kis money more. Im luku te de man pot was aan krati over binnenland. Yeshi wan san sepali wine. Yeshi wan san marawele. Sa yeshi no ni keri saramaka. Daar is binnenland. Unu na busi wetang. Unu af de man kon de furi go to furi udu. Ine kis money. Amoro biji gudu ek moto dape. Ma ina ma kis kinderwijs lag 3 jaar. Ina ma kis sportis ma money. Ma dape agudu e go to nanga udek moto. Da you e tolerering. Dat dadelijk allemaal komt bij je in de 5 jaar. Dat don vlak maar ton don. Dat ben ik met dat don. Toen ga maar in de 5 jaar, dan moet ik morgen in de 4 don. Maar je brengt dat je moet maar 5 jaar hè? Allemaal giet maar om mijn Sani of eng. Nu alle de money zijn mij voeren toch? Na alle de money zijn mij voeren hier en daar. Na bij blakama makkelijk voorbij. Blakama bon kopelijk jogo. Blakama bon kopelijk jogo. Lek joku. Jogo. Jogo officie. Oh, jogo na officie is gemakkelijk voor kiezen. Zonder alles, zonder niks je kiezen. Zo blakama makkelijk. Je moet van mij kiezen. Mij kiezen een keer. Je moet van rijmen. Je moet de rijmen contact bij ons. Ja, kon blakama bij rijmen. Het is tak blij rijmen. Oh, je hebt geen probleem. Dat maakt me tax op de mamina probi. Misap tak blakama na voor blakama voor de kijk. En de boot bij de wan blakama. En de boot de blakama. Blakama na soortje praatjes mooie Hollands. Daar pot de egi voor de kastrafo. Ja, maar $7,5 miljoen. De man te ken, de man op de bedrijf, de man op de je blakama do. De man op de je pon, de man bayong, de man gonggrong. En op chinese money. Ja. De man lai money. De man is in omanga, de man is hoe nebre me. Im luku ala sam taki kontro. Sam betak po goutan, ama hoyo, sam betak fen, sam sangama. Metakli, de man tak na lolo sam metak. Sam metak, de man anos ma. De man na feia payers sa say geen mensen. Luk sa goutan do. So ala mala edu de slag. En de man tranga, de man na klasse justitie, niemand kan ze opsluiten. Im luku de man do sa de wani. Sade wani, wie sama voor om mijn money, wie sama keer om mijn sma, amane is roto. De man is roto. De man zit den fonderen zo des boom. De man kon reken af. In locomatura. Locomatura sa blaka ma egita zeggen in a kondre. Locomatura. Loco des massa egita zeggen in a kondre. Ja, want matura taki. No as manaf blokken de veiligheid in a kondre de gegarandeerd. Hey mevrouw Matura, you na ngay pempera go. You op een veilig kunu. Hey,
Donja ma kondre money. A volk saf faf reken af nangai. Dat mek we takanga de ala day. Im sheng te la safar kise im krei. Ala den suga san sei teki mus motone oso im sheng matura. Matura yu nanga yu pempera go. Shwa me tegi. Yu. Unu veiligheid de gegarandeerd na yu. Yu matura, yu. Natra minister Bombus mano def dry. Inaf nitis. Sa soldati des mechinas man. Des gewoon blakke man. Gewoon blakke man. Uno lobon serepi. Mino takatra regeren bij Boma. Het was beter. Het was beter. Isap mi. Mina fasan de metaki. Ja. Fasan de metaki. Takatra regeren bij Boma. Het was beter. Dit is zo slecht. Oké. Dat de mannen wani, smano mag waka baka bauta. Kerki mij ban, smano mag waka baka den. Smano mag waka baka bauta. Smano waka baka reima. Sumana yu reima. Sumana yu fumiko waka bakai. Dus mi koini kerki, kompot mi money gi, fi bay mooi pregi vrouw, nyanke pa bout, pot so langa nangaralek tigri. Gudu, da mi etan pina na den blakama san dong e waka. Dat mek me bar blakama. Un moto ita dong. Opo roko, prani, no loka baka reima gaat je roven. Nanga Bijbel de man kon gudu. Bijbel, politicus, Bijbel. En je lukt altijd de beschermen politicus. Want a kerkie na politiek, a politicus na kerkie. In luku. Die geweldig zo des mij pina. Wie zo mek ik tro president reima? Iwan mi kan alles maar stemtje reima. Next ino man doe ding. Next inoma, de business was temgi. Je gaat niets kunnen doen. A Kontra ja, a wan zakelijk regering van Dodo. Wan echte regering. Bij alles maar wan broko nangeng. Alles maar alle de politiek partij moest gaan. Yo Rijma, yo. Ik denk die je vindt keer bar van gado lobby den. Don't blakka maar je kiezen. Maar wan malek daar, minister maar tak voor mij, tak voor mij. Malek Dodo nooit nog kon je kerken. Maar oké, we komen ervan. Want hoe je van a president Taki en a president van Oeverstang, a president go baka op reis, want daar ben Takatori, Taki a president ook en hoe je Taki 18 tot 27 december a president de uitlanden. Mine wa yere tum sima if I'm go ana wa inix ana man go reise na kondre money ama giden guduma euro kama ko show money giden guduma that na wis ama go ama no chanes kon ka Poti polak no bita kers we bige wis one bita kers. Dus kerst amano das in a kondre. Man is panga kers de man Hindustani. Is ja Hindustani bij koko game china jamo piki game fanya. Ik denk dat we bij kerstboom na jamu na nga soto de monya na blakaman kerstfeest je go bij nieuw garden nieuw bankstel de man da nga sandat de man uit blakama uit ki you blakama isi po abigi maga Hindustani si le ko slap dat make a bakra chade konja a bakra ne genjo le ka blakaman dat make a cha Hindustani konja a pai den do de altijd tap you. Maar you non potjus respondro de. Inom gide wan kans. A bakra gide wan kans ba. Da uno blaka man kon gide wan kans uno bem twing. Die a blaka man gide wan voorsprong tapuno. En mi be man to voor ala blaka ban voorstaan. Nooit mori be ban sana Hindustani. Nooit moro. Wat de nou bij sana yo. Maar roof door roofie, door teki gro. Tanga in Maghreb is er door teki. Ja, eenmaal je tak grondtori, dan konta patori dat hij, want ushi taki no, a regering disi, a president disi, VHP, neem grap no. Ushi na koroni. Tefsa Burnside. De man tek dape 5000 hectare. Uiteindelijk uit rond 10.000 hectare. Bij de man gi wan Guyana bedrijf.
Die Oroko samen na VAP'ers insranang kuprani kronto. Ushi na ver pa ver bende fosi peno a koppen na mijn burg de. Ushi tak drapen ook toe. De man voor kavel volgens mij. Schreef a kazerne voor allegre schreef volgens mij de man teki. Ook toe in Coroni. De man tek om een hectare drapen. Maar we jeren wan Sani. Want we jeren wan Sani. No we jeren taki. Want tapper voor Abob. Ik karis mataki if you doe aanvraag voor grond. Meki kona eng. Amana beleidsadviseur tapa ministerie voor GBB. Voor kon charis te kon voor kayepi fi kan kon feni grond. Want ama fentaki asan kono fono 5 en ato. Blakama lo chis blakama. Sei da mane kada da ngadoru da juang. O papira da sei da de jo. De malop chisisma. Worsma for de kek. Blakama hori for de kek in politiek in kerk in bono campo. Meka makada da ngadoru da juang gron papira da peta. Meka go wangrono. Mama kari konto. Na somara me kari amano giyeng. Man blakama lo foter ana story. Blakama lop hor blakama for the kek. Nek meneer rey mo face de hor wan kuro blakama for the kek. Nu blakama aiko op one day. Gadom if gade bosta true. Gadom ye bosta true. Op blakama ai. Me begi gadom ye bosta true. Op blakama ai. Nek den go roko. Next man hor das poto. Ala de sansa de meso na spotu de hor blakama en na blakama hor blakama spotu. Amano giagro. Ablaka mana bekati gablaka mangro. Ablaka uneke no srevi. Nuku me kostre passport au seni gwa kerti go pina. Ina ma absani wer broko krosi. Ina ma awa oso. En dat de trafolog sin nuku de teker de keri. Her koronita. Ja, tussen Coroni na nga wagen dingen de man. De man si tak blaka mane do nek sanga gro. Blaka malop kerki wang dat de mai teker. La blakama bello pran kronto da demo pran de meli ano kronto demo prani demo fura presidenti de ma sapta blakama na forstam presi so kerkulo kerki mokla point hanjo horis mas poto ulo borum srefas poto dan nek o mene tegen mi mami natrobi mi natromet taki de waarheid is een sterke drang dat niet alle maag kan verdragen. Maar mijn aftrobi, de waarheid op dat traki. De waarheid nou tranga moro palem. Alle maag no man verdragen. Nu die staan op voor je toch. Do voor if you give them at 5 jaar toch. If you give them at 5 jaar toch. Toch? Je sisa do duangai. Dus je bedoelt VAP? Ai. If you give them at 5 jaar, ala blaka mai transla. Broka, yonya alesi lek las maten baka na stong. Imo apu pika alesi, pike wayeng. Drying was machine. Bore na nga okro supuno so des toko na TV. Ay na visual. Pina you. Ni be wan mi kiss wan kan sta pa podium en de beta maraf gidematori. De mano man seta kondre mai hat blaka man. Se langa je liep na nga hat teken wan volk ino man draya kondre. Zolang je hat wan tra politicus ino man draya kondre. A man heb ervaring in politiek. Mesito. Micha ervaring in politiek moro, maar mi bab den 20 zetel is bouta no be komoro. Oké, dan we gaan naar de laatste vraag. Bouta no be komoro mi bab den 20 zetel sama. Ja man dong, a man wan greedy voerman. En mi bab den 20 zetel disi. Bouta be katak adjustie ki politiek. Adjustie want dan bovine te 5 jaar da bouta bo wakanga tiki abo ap 80 jaar. Mi koni. Mama dong. They greedy voor voeren toch? Tekkelen met jou. Ina ervaring in politiek, maar omdat die wan benadelen kon, wan voeren, die wan pchimeisje, wan pchinengere. Die wan pchinengere samen bekend den grandpa, omdat die wan voerging, ina ervaring in politiek. En dan ben ik bij 20 zetel. In loop van mij tak een biggie back voor mij. En dan ben ik bij 20 zetel, bouwt aan bij Komor, ik bouw in het 5 jaar.
Dan ga je via dat in dat boot als de rolstoel. Meneer wie zeggen man, mensen worden oud. Maar je bent dom, je bent een gierige boef, je bent geen president. Je bent een hebzuchtige dief. En in Lukufa Kontra, de mensen kunnen niet meer vreten. Mensen kunnen niet meer in de stad komen. Dus wat tap zijn, man kan voor tomorrow. Om een gierige boef. Je bent een gierige dief. En wat is mijn pina? Want pita kerst dus moest kostrom is zo'n kerst. Nee Joko. Kostrom is zo'n kerst. Dus mij denkt dat VAP abakuur. VAP abakuur. VAP abakuur. Look voor je pina. Ik look voor mijn taxo brad. Ik heb op de 20 zitten Sachan Abi. Altijd met tak brad. Is wat back to biggie. Ik heb op 20 zitten say Abi. Jullie kwam grede voor man. Ik heb afvallen tot ik naar gade gon Sani. Chepotif gado. Chepotif gado. If na gado zou wel leeg zo. De give 20 zitten kwam bouta nooit meer. Want traman bokom. Maar mi bo mek bouta ouro tapasturu. Mi bo mek as do bo wonder sa kuli boye do. Sa kis 20 zitten sa alas mapote vertrouwen tap eng. Mi bo mek bouta dong luko sa kuli boy edo. Maar je kan niets doen, je bent een gierige boef. Zie je? Niets kan je uitvoeren. Het enige dat Samsi doet, in laat wat money, met Sani, in laat wat money broken Bika. Oké, we gaan naar de laatste vraag. In een kwestie Venezuela, Guyana, daar weet je dat kies apartheid voor Guyana. Dat de president nou aan Guyana is er nou maar dom. Surinamers zijn dom, daarom willen ze Bouta niet. Jullie zijn oliedom. De president nou aan Guyana, maar is je allemaal vier gisrana? Is je allemaal opgevoeld gisrana? Is je waarom hij zingt aan Surinamse volkslied? Inoshi, na breni. De man verkrachten volkslied. In Lukufa Kontra Pina. De man heeft respect. Want volk zijn naar respect in een potelijk president. Zie? Altijd de man ook kiezen voor Guyana. Want volk zijn naar respect in een potelijk president. Is je waarom verkrachten volkslied? De man naar visie. De man roko in a Kontra, maar de man kudu de na tra Kontra. Uno portisma elibina Kontra. In look van de nama trotse portisma. In look van met tak brad. Die bisap tak politicus no maar do geen shit geven. De man voerdo voera money gebouwen in tra Kontra. Is je mijn vrienden? Mij taki 20 angst avondklok. Zet de shit avondklok. Dat naf jagi angst die pina in a Christmas. De man no maar zorgo you in a Christmas. A regering ja valba, maar ze willen. Niet dat sabi, ja maar les is pardon. Dus de tegen zijn president doet voor Goknapaka Guyana. President naar Bika Guyana? Ja, maar tegen. Ama na wan Guyana is ama naar Bika Guyana. Ama no afgevoeld, ama vrouw naar wan Guyana. Ama vrouw aan Guyana. Ama ook toen naar wan Dogla Guyana. Ama naar wan Dogla Guyana. Mi ben wan kies de mata van podium die de mator. Nu was zo de mata quiz ongeveer 15 jaar ga je niets kunnen uitvoeren in Suriname. Je nou een greedy voorman, wist ongeveer 20 jaar ga je niets van Suriname maken. Al geef ik je 25 jaar, je gaat niets van Suriname maken. Zo zeker weet ik, me pot me aan een korpat faya. Wist me 20 jaar, je nou make next voor Suriname. Na reizen, heel groot tapu. Show money ki kudumang. Me kakte kakodrele kwa papakas. Aplena man pata. Aplena na man taxi, aplena man pata. De man tak de plane taxi, maar die zit ik plane lek pata. Hem loko. Aman abisanga desma, dus met pina, met klagen. Aman atrobi. Zie, amai tak min koti, mo koti, omdat ma furu taki, bo mi wa kisu ta ma podium, mi wa de man ding man custom. Mi wa kisu ta ma podium, koni mi no go NDP. Banga mi, swa me ba, blaka man. Pura boom. NDP no be boom, het was beter. Ibo kisu an chin pakke de man is no gines, is altijd de mo gi want to Sani. This stem tengo door en im luko de mo podium stref bella ka doro. De mo podium stref bere ka. Je ziet de last missie de na verkiezing PL. Ramdin,
Yogi, hypocrite. Corde cori, de mano de tahualen. Voor kiezen ste Dodo toch? Maar de man die nu aan vergaderen, maar de mano de tahualen. De mannen grappenmakers. En een story de mij verteren. De leiders voelen toch? De story de man oru, de man koffie koru. In loop van de mij zweten in erko. De man trans don furu. En dat laatste samen dat ik maar furu dat ik blakke man unu, onvoorzichtig. If you give them a 5 jaar. You know what's slaaf? You know what's slaaf? No, de me kies tot een slaaf ba blakke man. De mij tek, in loop van principe de mij teki. Misschien nog zelfs de modanga. De man die zelf zoekt, ik apprecieer dus nou een greedy forma. A heel drifty matura, aan de kant de band dat je portifer. Zo wisati man voor een ramdin. Mino amri tak randin den PL vergadering. Ja, amri. Echte grappenmakers. Dat lukt dadelijk tot dat voor kiezen euro doro. Look para mo bring do titap den sere. Dan met un ipopotap den te do kono oso. Un kisa walen en un sapa len de to. Un kisa walen, un kisa bong. Ko kisa walen su bong. Ko no luku san sabaka ko kisa bong. Ko no luku san sana baka. Ko no luku san sabaka ko kisa bong. Tati wa metego. Grand tangi Dodo, grand tangi.